Zamanınız hayırlı olsun, saygılı sesleyicilerimiz hem siiredicilerimiz. Efirdä "Dialog studiyada" programası. Studiyada sizin için işleerlär Valentina Çoban hem benim kollegam, ses aparatçısı Pavel Arnaut. Musaafirimizlän sizi tanıştırayım. Vladimir Karadinar büün studiyamızda. Adam, angısı bütün candan sever ana dilini hem adadı kendisini literaturaya bu yaşamakta. Bundan kaarä, Vladimir Mihayloviç, isteerim sölemää, ani siz bizim sesleyicimizsiniz, siiredicimizsiniz. Sık açêrsınız telefonu studiyamıza hem gagauz dilindän, gagauz literaturasından baalı türlü soruşları kaldırêrsınız. Belli ki, bu canınıza yakın hem bunun için canınız acıyêr. Bu temalara büünkü gündä studiyamızda sizinnän karşı-karşıya lafedecez. Bu sıra biz soruşları sorêrız, Vladimir Mihayloviç, siz dä cuvapları verersiniz. Zamanınız hayırlı olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Çok saa ol teklif için. Siz dä saa olun, ani kablettiniz teklifimizi. Vladimir Mihayloviç, en ilkin isteerim biraz tanıştıralım sizi bizim auditoriyamızlan. Söledim artık, ani literatura uurunda izmet edersiniz, gagauz dilimizi seversiniz, o ilerlesin deyni çalışêrsınız. Biraz taa geniştän kendiniz için annadınız. Çekettiynän annatmaa. Çadırlıysınız. Deyim, çekettiynän diil, diil. Bän kerä düşünerim, çekettiynän annatmaa olêr yarım bu kollerimiz, ama hep annadım. Ama kısadan, çizgiledim kısadan. Nu, sora 30 yaşında çekettim yazmaa da, te bugünädän atılamêêrım bu zanaatlıktan. Kaç kerä bän yaktım da, kaç kerä bän laf verdim, ama başka almayacam kalemi elimä, ama Allah hep çevirdi, çevirer bu yola. Da bitki ki bän bu işi yaptım, açan pek zor durumda bulunardım o Rossiyada. Orenburg bölgesindä, Akbulak dolayında, bän işte neredä bän orada yaşêêrım. Bän o kış bana pek zor geçti. Pek zordu da bän gittim kendi yaratmalarımnan büük insannara. Da açan annadım, ani onnara diil lääzım ne bän, ne benim yaratmalarım. Bän aldım üfkedän, yaktım onnarı da dedim, ani başka bän bu zanaata başka bän dönmeyecäm. Eter, lääzım düşünmää kendini, lääzım biraz ayak kendini kaldırtmaa. O sora oldu ölä, ani geçti bir afta, iki afta, üç afta, dört. Bendä ilham yok. Bendä yazamêêrım, alınêrım yazmaa. Beni korku aldı. Dedim, naşey, Allah aldı bendän bu baaşışım. O zaman bän halizdän korktum da çekettim dua etmää Allaha, dedim, Allah, çevir. Yalvarêrım, çevir, başka atılmayacam bu yolumdan, nasıl da zor olsun. Büün-büünädän bän tutêrım lafımı. Emin ettiniz, atılmayaceenız. Rusiyayı andınız, Vladimir Mihayloviç, belli ki, ani yazêrsınız rus dilindä dä, gagauz dilindä dä. Ama merak ettim, nedän yaktınız yaprakları yaratmalarınızlan? Nedän geldiniz bu çıkışa, ani kimseyä bu yaratmalar diil lääzım? Bakın, bän bitirdim sekiz klas. Hem dä uçilişçe. 3 yaşında beni paraladı köpek dä bän kekelädim. Bana zor oldu üürenmää. Bän nulevoy klasta kaldım ikinci yıla. Bakın, bän ne üüreticiydim, üüreniciydim. Da, nu, bitirdim sekiz klas. Bän bitirdim üç minuslan. Hem bendä büüktü notalar. Rus dilindä, literatura, makar ki bän beenärdim okumaa. Bän bibliotekada ilk okuyucuydım. Ama tabu ki ne, benim bu pirtikliim vermedi bana, ani bän açılayım. Onu sizi kapanık tutardı beni. Da sora oldu, ani 30 yaşında Rusiyada yaşarkan bän yazdım ilk peeti. Verdim okumaa kendi tanışan insannara, dedilär, sendä talant, sän lääzım ilerledäsin bu talantı. Te o zamandan sora bän lääzım demää, ani ilerletmää, ama nesoy? Kimä lääzım, kimä lääzımdı bän? Da çekettim bän genä. Oturdum üürenmää rus dilini, literaturayı. Da benim kısmetimä, açan bän Amurskaya oblasttan geçtim Orenburgskaya oblastı, bän orada 10 yıl yaşadım, sora geçtim Orenburgskaya oblastı. Da benim kısmetimä bana düştü bir kiyat. Bän şindi sizä gösterecäm. Bu kiyat benim elimä düşmedi. Bän bilmeerim, bän çoktan atılaceydım bu yoldan. Göstereyim. Onun adı «Словарь литературоведческих терминов». Bän bu kiyatlan okarkan bän çekettim üürenmää нашу литературу, нашу стопа, нашу размер стиха, нашу строфа, нашу рифма. Da bän başladım annamaa, ani literatura var kendi zakonnar. Te burada ne yazılı, onu üürener 5 yıl literatura institutunda. Bän kendi başıma bunu ensedim. Diil bir yıl. Onar yıl. Büün dä büün bän taa kullanêrım onu. Te şükür etmää taa bu Allaha, ani bana yolladı taa bu kiyadı. Te o yüzdän bän deerim, ani bän profesional yazıcıyım. Bän taa yukarı kalkêrım. Angı janralarda işleersiniz, Vladimir Mihayloviç? Deneerim kendimi herbir taraftan. Poeziya, proza, dramaturgiya, herbir taraftan. Ama genä döneyim soruşuma. Nedän günün biri yaktınız yaratmalarınızı? Neçin sandınız, ani kimseyä onnar diil lääzım? Ne oldu? Nesoy olay oldu? Bän 2008-inci yılda Akbulak dolaydan saçtım, geçtim yaşamaa Orenburg kasabasına. Ani olmaa yazıcılara taa yakın. İşitmää onnan reţenziyasını, onnan laflarını benim yazılarıma. Bilersiniz, ne iş bana onnar dedilär orada? Şindi rusça söleyecäm. Вы не русские, берётесь писать на русском языке, вы не знаете этого языка. Ну, пишите вы на своём, на родном. Не портите это русский язык. Var angısı dedi, var angısı bana dedi, ani, ну, пробуйте себя в прозе, в поэзии у вас ничего не получается. Var angısı dedi, вы должны это, и там, и там себя пробовать. Bu bakışlar sizi kırdılar mı? Pek kırdılar. Taa açan bän... Ama nasaat vermişlär, yazınız gagauz dilindä. Gagauz dilindä kim sizä reţenziya verdi sizin yaratmalarınıza? Yaşadım, Valentina, Ama gagauz erinä geldiynän. Diil, bän yaşadım. Rusiyada bän yaşadım. Ona bana dedilär, yaz kendi dilindä, ama kim beni annayacek gagauz? Bän ozaman gagauzluyu da bilmedim. Bän, nasıl demää, diildim bütün insan. Ne rusça bilärdim, ne dä gagauzça. Ama şindi gagauzçanız dolu, bütün, bol-bol. Gagauz dilindä yaratmalarınıza kim verdi reţenziya? Nesoy notaları işittiniz kolegalarınızdan, yazıcılardan, peetçilerdän? Bän kimseyä vermeerim. Kimseyä, это, gagauzça bän burada hiçbir erdä taa tiparlamadım. Gagauzça, rusça tiparladım. Rusça yazdım Znamyada, dolay gazetasında bizim Çadırın, Вести Гагаузия burada. Hem Rossiyada yaşarkan bän orada Степные зори, genä dolay gazeta, hem dä Оренбуржье, bu bölgä, Orenburg, это bölgä gazetası. Gagauz dilindä bir dä yaratmanız bir erdä tiparlanmadı. Ne gazetada, ne kiyatta, ne jurnalda. Dooru mu annadım, Vladimir Mihayloviç? Dooru. Nedän? Neçin bölä oldu? Neçin çalışmadınız, yapmadınız ölä, ani tiparlansın makar bir şiiriniz, makar bir küçük annatmanız? Kim tiparlêêr onnarı gagauz dilindä? Var bizdä gazetalar, neredä tiparlêêrlar. Büünkü gündä Вести Гагаузии kimi sıra tiparlêêr gagauz dilindä yaratmaları, statyaları. Bunu bilerim. Bän sadım Вести Гагаузии. Знамя gazetasında vardı sayfa ilerdän, ama şindi yok gagauz dilindä. Bän Вести Гагаузии, bän sadım yolladım bir statya. Сокровища гагаузского народа, neredä bän yazdım orada Dmitriy Karaçoban için. Te onu tiparladılar. Sora bän onnara yolladıydım bir peet. Живу на юге я Молдовы, genä rusça, ama onu tiparlamadılar. Makar ki bu peeti tiparladı это bizim Znamya, dolay gazetamız. Da sora, nasıl bän düştüydim Vesti Gagauziya. Ya, bän annadım bir iş, ani hiç kimsey beklämeer benim yaratmalarımı hiçbir erdä. Ama herbir yazıcı, herbir peetçi boş-boşa yazmêêr o şiirleri, annatmaları, herbir isteer onnar okunsun. Var, bak, bilim hem aaraştırma merkezimiz. Efiradän biraz sizinnän lafettik, sölediniz, ani kimi sıra kabledärmiştiniz teklif, ki kiyatlarınız basılsın. Bu teklifleri nedän geeri çevirdiniz, Vladimir Mihayloviç? Bir kiyadınız büünkü gün vardı, nasıl olsun? Bän sizä söleyecäm bir iş. 15-inci yılda bän geldim Rusiyadan burayı evä, Gagauziya, Çadıra. Bir niyetlän: buluşmaa benim anamnan, angısı yaşadı, tiparlamaa kiyadımı, angısını bän koydum niyetimä, hazırladıydım. Da sora dönmää geeri orayı, Rusiya. Ne için bän istädim bu işi yapmaa? Zerä orada pek beenerlär çıkarmaa benim gözümü. Zerä açan orada gidärdim dä, sölärdim dä, yazardım da, no bän sayêrım yazmaa. Kendi bakışımı bän annadêrım açık, bakmayarak, ani bän orada gelmää olsa, neresinä aşaa. Bana deerlär: «Если такой талантливый, езжай к себе и там проявляй свой талант». Da bän onnara istedim göstermää, ani bän Gagauziyada da hep sayılı, hem, этот, hem sayaceklar da, ну, этот, ну, orada. Da bän geldim evä, buluştum başkannan. O verdi bana telefonu Tanasoglu Alesi Födorovnanın. Bän çekettim, bän sevindim bu işä, dedim. Başlayacam hazırlamaa kiyadı. Da sora, bilersiniz, nasıl, bän istedim tanıştırmaa kendi yaratmalarımnan insannarı. Nasıl bän, ani benim kiyadım çıktıynan, ani okusunnar, diil ani prosto это tozlansın biblioteka sergilerinnä, ama okusunnar, da bän işideyim, nasıl orada benim yaratmalarım. Ne yakın mı insana, osa bän pek yırak temalarımnan durêrım insandan. Gittim bän bizim genä Znamya. Orada naşeysi kabletmedilär benim yaratmalarımı. Sora bana geldi fikirä bir ideya: açmaa literatura sayfası. Bän gittim redakţiyaya, dedim, ya bu işi var nicä yapmaa, var nicä yapmaa. Ama biz dä это на самофинансирование. Herli bizä ödärse taa birkaç kapeyka bu işin, biz açacez o sayfayı. Da bän gittim bu dolay bakannık bu öndercisinä, sora geldim kultura bakannıına, sora başkana этот, yazıldım, ani kabletsin bir, büün o taa açılmadı. Pek zor. Gazeta için genä sölediniz, kiyatlar için sä dä sölediniz, ani istämeerim tozlansın sergindä, bibliotekada. İsteerim sölemää, ani bir dä kiyat gagauz dilindä tozlanmêêr serginnerdä. Demeyecäm, ani 100% bütün Gagauziya okuyêr bu kiyatları, ama var insannar, angılarına bu kiyatlar pek lääzım, Vladimir Mihayloviç. Hem şindiki yazıcılar, peetçilär dä onnarı tiparlêêrlar, prezentaţiyalarını yapêrlar. Bu kiyatlar lääzımnı, onnarı okuyêr, var kim okuyêr. Siz nedän dedikçiliinizi bitkiyädän kullanmamışsınız? Rusiyada hepsinä istemişsiniz sölemää, ani bän varım, bän sizi inandıracam, gösterecäm kendimi. Gagauz erindä bu dedikçilik neredä kaldı? Da bän şindi fikirim vardı, şindi bu fikirimdän bu gitti. Ha, bän sizä söleyecäm taa bir iş. Bän açan üürendim, ne proţes var, ani bu kiyadı çıkarmaa deyni, bän dedim, durun. Bu naşeysi diil dooru. Şindi bakın, bän çıkarmaa deyni kiyadı bän yapayım maket kiyadaylan. Bunsuz olmaz. Diil. Maket yapayım. Bendä yok kompyuter, bän lääzım gideyim, этот, kimäsä vereyim, ödeyim para, ani o yapsın bana maketi. Ölä? Yazık, ama parasız bişey olmêêr. Diil, ölä? Ölä, dooru. Ne kadar? O yapacek 1,5, 2000, этот, o yapaceydı. Ani yapmaa o maketi. Ölä. Sora bän lääzım gideyim, этот, Komrat universitetinä, versinnär bana liţenziya filologlara. Bu da dooru. Orada da lääzım ödemää, ölä? Bunun için bilmeerim. Ödämäzsin, bana dedilär, orada da lääzım ödemää. O insan senin yazılarınnan vakıt kaybeder. O lääzım o vakıdı kimsey, dur, sesleyin taleri. Genä lääzım ödemää. Hadi deyecez, orada da bilmeerim, ama koyacez 1000 ley, orada da lääzım ödemää. Alacez da ölä bir toplayacez da, nu, ölä. Orayı ötää beeri, ko çıksın bir 3,5 bin ölä. Ko bir 3000 çıksın bu. Sade bu iş hazırlamaa. Sora bän çevireyim, vereyim onu komissiya, Bakannık kulturasına, ölä. Orada oturêr komissiya da, şindi dä çekeder, этот, kararlamaa. Bunu tiparlayacez, osa tiparlamayacez. O bizä lääzım, osa diil lääzım. Diil, bän talantım osa diil mi. Ama bizä deyin, o yarêêr, osa yaramêêr. O bizi meteder, osa o kötüleer bizim. Bän kuvedi metetmeerim. O da yazmêêr. Zerä bän taa bişey islää görmedim. O bizi kötüleer. O bizä diil lääzım. Ko talant olsa mı, o bizä yaramêêr. Ama benim paralarım harcandı. A ko deyecez, ani tiparladılar. Taleri naşı. 100 kiyat tiparladılar, 10 kiyadı bana vererlär. Bän naşı yapacam 10 kiyatlan? Satacam. Bän çıkaracam o 3000 parasını. Ölä diil. Bän geldim Rusiyadan, orada başka türlü. Beni ne gazeta tiparlêêr, ne kiyat bana, этот, tiparlayaceklar, bastıraceklar ne bana kiyat. Herli beni okumasına. Ani bana kiyat bastırmaa deyni, o lääzım yıllar geçsin, beni üürensinnär. Da açan çıkacek benim kiyadım, okusunnar onu. Diil ani orada bän çıkardım da bän yazıcı. Beni okumasınnar. Bilin, ani hiç kimsey kalsın duymeyecek. İslää, başka türlü soracam. Tanıdıklarınız var yazıcıların hem peetçilerin arasında. Şindiki gagauzları söleerim, angıları büünkü gün tiparlêêrlar kiyatlarını. Var. Onnarın yaratmalarını okuyêrlar mı? Onnar tiparlêêrlar kiyatlarını. Bän sordum. Prezentaţiya yapêrlar. Bän sordum. Boş-boşa mı sanêrsınız yapêrlar bu işi? Bän sordum Todor İvanıç'a, deerim, Todor İvanıç, deerim, te bakın buraya. Bän şindiki, этот, kiyatları okuyêrlar. Deer, benim okuyêrlar. Deerim, islää. Deerim, inanêrım. Açan bän işiderim, açan deerlär, te bizä lääzım çıkarmaa bu kiyadı. O şkolalar lääzım. Bizä lääzım çıkarmaa jurnalı. Şkolalar lääzım. Bän buluşêrım uçitellän, inanın beni. Bilersiniz, ne deerlär? İstämeerlär elinä almaa o kiyatları. Çoyu kiyatları istämeerlär almaa. Zerä orada yok naşı almaa o kiyattan. O sade toplama gagauz laflarını, orada rifma topladılar da o kadar var. Maanası, nu, derin fikiri. Siz o zaman bitki-bitkiyä kaybetmişsiniz umudu, ani kimäsä gagauz dilindä kiyatlar lääzım. Vladimir Mihayloviç, gücendirersiniz beni halizdän te şindi. Bän sizi gücendirerim. Bän sayêrım, ani gagauz dilindä kiyatlar lääzım hem lääzım olmaa dedikçä, ki onnar tiparlansın, ki onnar olsun herbir bibliotekada. Çünkü günün biri gelecek bir uşak, student mi, üürenici mi okulda, alacek o kiyadı, okuyacek, yapacek analiz, referatını hazırlayacek. Onu yapmaa deyni analiz, onun lääzım annaması olsun literaturadan. Mutlaka mı? Mutlaka. Üürenici okulda şiirä analiz yapmaa deyni literaturada bilgileri mi lääzım olsun, üüsek bilgileri mi, Vladimir Mihayloviç? Nasıl üüsek bilgi? Onu barem var, annasın, ne yapmaa analiz. Eter olmaa diri, duygulu insan hem annamaa gagauz dilini. Herbiri bulacek kendi şiirini. Siz beni sokmaa o kiyada, angısından yok naşı kendinä deyni almaa. O prosto, orada okuyêrsın, okuyêrsın da annamêêrsın, Ne var nicä almaa bundan? O kiyadı bän kapadacam da okumayacam ötää dooru, ama okuyacam, açacam öbürünü, angısı faydalı bana deyni. Herbiri bulêr kendi faydalı kiyadını. Te o şindi bizdä Bakannık kulturada lääzım olsun profesional yazıcı. Uzmannarımız yok. Bu fikirä geldik. O üzdän dä istämeersiniz tiparlamaa kiyatlarınızı. Dooru. Ne lääzım yapalım, ani bu sizin fikiriniz, bän sizin çıkışınızı yaptım, sizin laflarınızdan. Bu diil benim çıkışım. Bän diil dooru söleerim. Şindi ilerlederiz temamızı. Uzmannarımız yok, siz bu fikirä gelersiniz, bu çıkışa. Ne lääzım yapalım ki bu uzmannarımız peydalansın? Bizdä uzman var. Zanet, Malinogla, Çebotar. Kablettim. Taa kim? Te kimi bän... Onnardan genç. Zorlanêrsınız. Bunu bän istämeerim küstürmää. Bän это, şindi biz это lafettik Alöna İlkoglu için. Bän okudum onun kiyadını. Bän ona açık söledim, gagauzça okuyasın, var naşey okumaa. Ama rus dilindä bän dedim, ani rus dili başka. Yaratmalarını notalamêêrız. Gagauzça, elbetki, gagauzlara taa kolay kendi duygularını açıklamaa. Kendiniz söleersiniz, Alöna Yargoglunun şiirlerini okumuşsunuz kiyadında. Çünkü bu kiyat çıktı tipardan. Da sizin var kolayınız onu açmaa, okumaa. Sizin kiyadınız yok. Biz sizin şiirlerinizi neredä görelim? Te biz çekettik te bu iştän. Bu ani nosi shema, nosi shema çıkarmaa deyni kiyadı. Nosi proţes. Ölä? Zor bir proţes sizin için, annadım. Diil, diil. Dooru, bän söleyim, nosi o proţes. Taa ileri naşey, bän şindi taa bunnarı hepsini tiparlayacam. Burada bendä 20 yılın zaametini. Bän naşey kabledecäm ondan? Alöna Yargoglu, Todur Zanet, kalanı naşey kablederlär ondan? Lääzım sormaa onnara. Bän söleyim kendim için. Soracez, buluştuynnan soracez. Şindi bakınız, biz şiirlerinizi annadêrız, cuvabı savaşêrım bulmaa soruşuma, nedän tiparlamêêrsınız kiyatlarınızı. Ama annamaa deyni nesoy yaratmalarınız, çünkü bir dä kiyadınız taa yok, Vladimir Mihayloviç. Bir parçasını, bir şiirinizi bizä okuyunuz, yalvaracam. Islää. Gagauz dili, ana dilimizä adalı, Bucaamıza adalı. Angısını siz seçeceniz? Şindi. Bän sizä okuyacam ilktän bir peeti. Buyurun. Bir peeti şindiki vakıt için. Rus dilindä. İlktän rus dilindä. Gagauzça isteerim, yalvarêrım, gagauzça. Islää. Gagauzça. Gagauzça. Bakın, Dmitriy Karaçobanın duuma günü mayın 27-sindä, ölä. Bän açtım telefonu Lüdmila Dmitrievna. Da yaptım laf, ani isteerim katılmaa. Lüdmila Dmitrievna kayıl oldu. Dedi, da, biz sizi teklif ederiz ofiţialno, gelin, katılın. Bu yıl mı bu laf oldu? Da açan bän это, 25-indä, mayın 25-indä bän açtım telefonu. Bana dedilär, ani biz yortuyu geçirmeeriz. Bän giderim, da biz yortuyu geçirmeeriz. Ama bän hazırladıydım peeti. Bu bitki peetlerinizdän birisi, ölä mi? Ya bu ani... Buyurunuz, okuyunuz, Vladimir Mihayloviç. Это, bu ani adalı maasuz da bu günä deyni. Ani Dmitriy Karaçobanın, это, gününä deyni. Bän sayêrım o adamı, bän okudum onun kiyadını. Siz bilersiniz, nasıl orada var ölä bir laf, bän çok da işittim. Laflar, nasıl deerlär, sıkı, a fikirlär geniş. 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 Karaçobanın kendi gagauzçası var. Karaçobanın laflar. Bakın. Neçin yazêrım, sorma. Neçin yaşêêrım, sor. Derin. Okuyunuz, buyurunuz. Duuma günün senin, peetçi. O gün bizä deyni var yortu. Adın bu dünnedä elçi gagauzlara deyni oldu. Bilerlär Karaçobanı artık çoyu bu dünnedä. Kaavi onun soy fidanı. Köklär derin hem saa erdä. Pek erken sän, talan, gittin, brakıp gözäl bu dünneyi. Nedän metin peçi dindin? Geçtin makar ki salt 50. Açan talant heptän gider, kopêr yaşamaktan bir ek. Kim dünneyi hoşlu yapêr, kim vardı hem olacek örnek. Hep savaştın sän halkına olmaa yalpak bir izmetçi. Yaşamanı koydun ona, üüsek uurlu yaradıcı. Yaşarkan vardın bir yıldız, cana istärdin şılatmaa, ki olmasın insan cansız, yön vermesinnär karannaa. Ensämedin sän karannıı, oldun savaşmana kurban. Çetin ruhlu, temiz cannı, iilderim kafamı halktan. Geldim Beşalmaya büün, şannı hem ayozlu bu er. Kara çoban o nasıl gün, hem şavk eder, hem ısıdêr. Bu muzeyi kurdu insan, kim düşünärdi gelecää, bilärdi, bu toprak vatan, diil bir yıla, a divecää. Canım benim büük kahırda, taa ne kadar biz kaybedecez talantları bu dünnedä, saymaa yaşarkan üürenecez. Gözäl, Vladimir Mihayloviç, hem benim bakışıma görä, bu şiirin var hakı bir kiyadın sayfasında tiparlanmaa. Bilmeerim. Sora, ay, okuyayım taa bir. Biraz çekettiynän. Ama bir parçasını, vakıdı uzatmayalım, çünkü var taa soruşlarım, var taa temalarımız. Okuyun, bularsaydınız tez. Sordu. Şindi bizim ana dilim için. Bu çoktan yazıldı. Sordu üfkeylän bir dinsiz: kimä lääzım ana dilin? Onu bilmä hiç faydasız, ondan ne ar hem ne ilin. Verdim ona birdän cuvap: yannış yoldaysın, gogoman. Sän taa hızlı yoldan osap, boş laflarına olacan pişman. Kendin vakıtlan annayacan, neyä lääzım ana dilin. İnan beni, deli olan, bu nicä şafk günü belli. Çok yıllar yabancılıkta üüsüz gibi bän yaşadım. Darsılıktan oldum asta, bu can soluunnan alıştım. Kal saalıcaklan, vatandaş. Allah seni fikirlesin da sän annasın, ani taş kendi salt erindä metin. Gözäl, genä gözäl. Vladimir Mihayloviç, nicä sayêrsınız, bu bir vergi Allahtan mı, osaydı bu işä lääzım üürenmää adamı? Şindi bakın. Yaradıcılıa. İlk peetim benim 30 yaşında peydalandı. O demäk, yazıldı 30 yaşında. Bän o momenti tutêrım büün dä büün aklımda. Biz bir insannan, naşeysi, biraz dartıştık bir tema içindä. Da bän istedim ona, neşeysi bana fikirimä geldi, ani vermää ona cuvabı da bu peet formasında. Ve bän aldım kalemi. Da sansın, sansın düşündüm bunu naşey yazmaa, da sansın beni kapladı bir gipnoz. Da bän ne bana sölenärdi, bän yazardım yapraa. Da açan bän geldim kendimä, bu durumdan bän çıktım. Bu haldan. Okudum, bän inanmêêrım kendim. Hazır peet. Sora bän birkaç kerä düştüydim bu hala. Da sora yavaş-yavaş bu geçti bendä. Da bän annadım, ani taman. O demäk, lääzım taa ileri üürenmää, derinnetmää kendi bilgilerini. O zaman en ilkin bu bir vergi. Bu vergi. Angısını lääzım derinnetmää hem beceriklerini üüseltmää. Neçin sordum bölä bir soruş, bu bir vergi mi olsaydı, bu işä lääzım üürenmää mi? Çünkü bilerim, ani siz, Vladimir Mihayloviç, isteersiniz ki bizim Komrattakı devlet universitetimizdä açılsın literatura kafedrası. Bunun için diil bir sıra soruşları açıkladınız efirimizdä, telefon açarak studiyamıza. Bizdä musaafirliktäydi Sergey Konstantinoviç Zahariya, angısı universitetin başında bulunêr. Neçin isteersiniz ki bu kafedra açılsın, Vladimir Mihayloviç? Hem sizin bakışınıza görä, olacek mı o başarılı? Diil sade kafedra literatura. Ama herbir küüdä literatura derneklär lääzım açılsın. Bän koydum neetinä, açılacek. Bän koydum neetinä, herbir küüdä yapacam literatura вечерlär, literatura. Çadırdan başlayacenız o zaman. Bakacez. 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 Bekim dä diil Çadırdan. Bakacez. Ama bu literatura kafedrası açılsın deyni, kimä danışêrsınız, kiminnän lafı götürersiniz? Biri bir şey adadı mı artık? Çünkü bu soruş burada Gagauz erindä çözülmeyecek. Universitetimiz Kişinöva baalı. Danıştım rektora Sergey Konstantinoviçä Zahariya. Şindi sora o bana nasaat verdi danışmaa Paşalı Pötr Mihayloviçä. O dekan işleer факультет национальной культуры. Bän açtım telefonu, annattım neresinä, naşı zorluklar deyni bişey görmeerim. Toplêêrız 15 kişi bir grupada, gözäl açêrız. Bän, demää, sevindim. Deerim, a sora bendä nasıl şüpelär başladı benim, damnadı biraz canıma. Sanki ölä hızlı bu iş bence olsun. Olacek mı bu iş? Şindi bän başladım üürenmää, ani bu diil ölä kolay. O yıllar lääzım gitsin, ani Kişinöv versin izin açılmasına, izin, ani kafedranın. Açılsın. Ama ne bu laf oldu ölä? Bilmeerim. Bekim halizdän bence bu iş olsun. Bekim var kolaylıı nasılsa. Varsa kolaylıı. Bän ona dedim, yazın beni ilk student, lääzım sizä student. Bän taa bulacam insan. Sade olsun. Da hem ne için, Valentina, bizä lääzım bu işlär? Bak, bän çay işideyim, ani bizim gagauz dilimiz kaybeler, naş yapmaa, ani lafetsinnär. Aklımıza getirecez это Sovet Birliini. Siz, o vakıtlar это yoktu, taa razgelmediniz hele. O sora mı oldu, açan daaldı. Bän sizä söleyecäm. Nasıl bizi üüredärdilär rusça, yapardılar rus kafalı. Vardı derneklär, literatura derneklär. Vardı kukolnıy teatr. Bir perdä gererlär, iki kukla, üç kukla göstererlär bizä bir spektakl. Vardı konkurslar. Da bizi, bakın, şindi Sovet Birliindä kaç gagauz bitirdi şkolayı, üçlän, dört notaylan pek siirek. Hem bizi savaşardılar üüretmää yabancı dildä. Biz o dili bilmärdik. Biz açılamadık o dili. Bak, te o için bizä zordu üürenmää. Şindi bakın, uşaklar o insannarın, kim ölä küçük, nasıl demää, küçük notaylan bitirdi o vakıdı şkolayı, büün üürenerlär institutlarda. Rusiya hem üüsek institutlarında, Evropada, Amerikada, her erdä, Moldovada. O zaman çıkêr, biz diiliz o kadar beceriksiz. Bizdä prosto o yabancı dildi. Biz o, şindi alın, şindi, ani siz annarsınız beni, şindi alın da gagauz aylesindän alın, saşın, verin moldovan şkolasına. O uşak üürenäbilecek mi? İleri aylelerdä lafedärlär pa gagauzça. Benim anam bilmärdi ne yazmaa, ne okumaa. O angı dildä beni o. Şindi vakıtlar başka, gagauz aylelerindän uşaklar moldovan okullarında da üürenerlär, gagauzçayı da bilerlär. Var öleleri dä, var. Kim isteer bilmää dili, o biler. Bakmayarak ona, angı ayledä büüyer hem angı okulda üürener. Sizin bakışınıza görä, literatura kafedrası büün bizä ne kadar lääzım? Hem neçin lääzım? Olacek mı sorumnu bu zanaatlar burada, Gagauz erindä, bizim studentlerimizin arasında, abiturientlerin arasında? Bizdä teatr var ya? Var, hem diil bir. Çok da gagauz yazıcı var, profesional, ani yazêrlar pyesa. Diil çok. A teatr ne için это kuruldu? Gagauz dili ilerlesin deyni. Denis Nikolaeviç bu soy neetlän kurdu. Bän açan giderim, aktörlarlan buluşêrım, rejissörlarlan buluşêrım. Hem bakın buraya. Verin bana tema. Da bän oturacam da yazacam o pyesayı. Onnar istämeerlär bu işi işitmää. Onnar koyêrlar güz trubçaazını, koyêrlar taa naşeysa. A onnar kuruldu, o teatr kuruldu, ani kendi yazıcılarını yardım etmää, ilerlemää hem dä açıltmaa. Güz trubçaazı da lääzım uşaklar için, Vladimir Mihayloviç. Ama gagauz dilindä dä pyesalar, spektakllär var büünkü gündä. Bundan kayıl diilsiniz mi? Var. Var. Geçennerdä spektakliydi "Oglan hem Länka". Siirettiniz mi? Kaç kerä koydular o pyesayı? Denis Nikolaeviçin zamanında, şindi dä eniledilär. Siirettiniz mi, gittiniz mi? Gitmedim. Gitmedim. Neçin? Gagauz dilindäydi. Hem dä gagauz yazıcısının pyesasına göräydi. Gitmedim. Bän açan yaklaştım onnara, deerim, ya bakın buraya, benim pyesam "Yaşaman kısmeti" bulunêr фондта, это литературных, драматургических, фонд литературных, драматургических произведений. Deerim, istämeersiniz onu koymaa. A o sendä iki parçadan, ondan yakışêr kino yapmaa. Onnarın da kendi bakışları var buna. Bırakalım bir tarafta. Deerim, bakın buraya. Deerim, durun. Deerim, bakın buraya. Alın bir parçasını. Bän onu genişledecäm, bän işledecäm. Alın bir parçası. Al, этот, zamandakı vakıdı. Alın aaçlık vakıdı. Makar ki bän orada yaptım bir paralel, bendä temel fikir, göstermää, nasıl bizim insan geçirdi aaçlıı, hem şindiki vakıtta ne diişildi. Teatrın, bilersiniz, nasıl manası, ne için o kurulêr? Molyer naşey deerdi? Все процессы, происходящие в обществе, на сцену. Bän onnara deerim, bän isteerim gitmää teatra görmää, naşey olêr benim yaşamamın. Neçin bizim insan... Te görersiniz, annêêrsınız, neçin onnardan tema bekleersiniz. Neyi görersiniz, onu da yazınız. Bän yazacam, ama neredä var garantiya, bän gittiynän ona isteyeceklär benim pyesamı koymaa. Orada nasıl politika, bän bilmeerim. Genä taş atêrsınız, ani gagauzça koymazmışlar. "Oglan hem Länka", söledim, Denis Nikolaeviçin yaratmasına görä. Sizin dostunuzun Födor İvanoviç Zanetin yaratmasına görä, pyesasına görä spektaklleri var gagauz dilindä. Valentina. Gagauz dilinä bakış veriler. Valentina, bän demedim, ani Födor İvanoviç bana dost. Bän size, bän onu yakın tanıdınız. Yakın o. Yakın tanıdınız. Bän yok nicä, Ama te neredä aramızda dramaturg, onun da yaratmaları var, koyulêrlar sţenada. Bän isteerim sizä sölemää Födor İvanoviçin Zanetin. Bän yok nicä deyim, ani o dost da onun adından savaşêrım kendimi kaldırmaa. Bän söleerim, ani diil dost, gagauz dilini hem teatroyu lafederiz. Bän söleerim, o yazıcı, angısınnan bän beenerim lafetmää, hem beenerim işitmää. Hem bakışınız uyêr, annadım. Teatroyu bu üzdän mi kabletmeersiniz, annamêêrsınız işini? Yani, sizin lafınızı mı işitmeerlär? Te şindi bakın buraya. Bän onnara deerim, a yapacez bir teatralnıy şou benim yaratmalarımdan. Naşey bän prost dedim. Deerim, bendä var этот, monopyesalar var. İstämeersin o pyesayı, bendä var monopyesalar, bendä var peetlär, bendä var kısa. Dönecez geeri, neydän çekettik, Vladimir Mihayloviç. Bir kiyadınız var mı şiirlärlän, pyesalarlan? Şindi bakınız, bir kiyadınız olaydı, sizi başka türlü mü teatroda kabledeceydilär? Nicä düşünersiniz? Taa bir adlı, bir peetçi, bir yaradıcı olaceydınız. Bän sizä söleyim taa bir kiyat. Ani bana o kadar önemli diil urmaa göstermää, bän yazıcı. Bana önemli insan okusun. Da bän bileyim, angı uurda gitmää. İnsan okusun deyni lääzım olsun kiyat. Döneriz, döneriz, ama genä bu fikirä geleriz, Vladimir Mihayloviç. Dooru. Bu yapracıkları kim bulacek? Angı üüredici bulacek? Sizdä, evdä, masanızın üstündä. O kadar. Siz bilersiniz, bän dä Allah vermediyse, taa bu emini, ani bän başka kendi yaratmalarımı yakmayacam. Bän ne kadar istärdim onnarı genä atmaa soba içinä da olmasın da. Soba içinä atmaa diil lääzım. Lääzım koymaa bütün kuvedini hem dedikçiliini, taa bir sıra söleyecäm bu zor lafı bana deyni. Ama ani çıksın kiyat, kiyat çıksın da okuyucu onu okusun, elindä tutabilsin. Siz işittiniz taa bu fikiri, açan bän Kara Çobana deyni adamı. Orada çok fikir var. Ani saymaa talandı yaşarkana. Diil bastırmaa onu, yapmaa nicä dilenci, beklemää, açan o gelecek tä, uzalacek tä, verin, verin, verin. Talant, bän bir... Diil verin, nayın da kullanın, alın da kullanın, te yazdım. Kim kullanacek? Siz bilersiniz, nasıl lääzım proţedura taa bu kiyada deyni. Hepsi onu geçer. Diil. Födor İvanıç ta geçti diil bir sıra, kalanı da geçti. Sesleyin, sesleyin. Nasıl proţedura lääzım bu kiyada deyni. Bän vererim onnara eldän yazılı bu yaprakları. Onnar da orada lääzım olsun korrektor, reţenzor. Onnar lääzım alsınnar bendän satın bunu. Çıkarsınnar 10, 100 kiyat, daatsınnar, insan okusun. Alınarsa, çıkarsınnar taa 200, taa 300. Buna kaarä lääzım olsun proţent taa bundan da taa ne çıkêr. Te ozaman var benim. Siz isteersiniz sizin kurallarınıza görä hepsi olsun. Bän isteerim, ani, это, literatura zameti sayılsın zamet. Ama bän yaşêêrım kendi zametimnän. Da bän gitmeerim taa bu düzgüncülük erdä nereyi naşı. Ama bän yaşêêrım kendi zametimä. Bän kaybederim vakıt. Bän o zamet. Bir peeti yazmaa deyni o bir ay hem azdan. Büün dä büün bän, это, dönerim kendi peetlerimä. Ani taa doorutmaa deyni. Zerä maanasız o çıkarmaa o peetleri. O çıkarêr ki onnar, kimin annaması yok. A kimin annaması yok, nasıl Dmitriy Kara Çobanın, o hep bir kiyatlardan topladı bir seçim toplamaylan. Da Lüdmila Dmitrievna kendi annadı, ani o çoyu peetleri taa doorudadı. Taa onnarı başka türlü, başka redakţiya yaşadı. Deyeräk, ani çıkarêr onnar, kimin annaması yok, kimi söleersiniz, Vladimir Mihayloviç? Naşı? Şindi dediniz, çıkarêr kiyatları onnar, kimin annaması yok. Bizdä bir dert oldu çıkarmaa kiyatları. Durun, kendiniz sölediniz, ani o kiyatlara reţenziya yapılêr. Kimsey dä usta yapêr bu reţenziyayı. Onnarın da mı annaması yok? Kim yapêr reţenziya? Taa üüsek uurlu uzmannar. Siz bilersiniz, bizim bir literaturnıy kritika burada Gagauziyada. Söleyin bana birisini. Bän istämeerim vermää bunu, hem ondan annamalar olmayaceklar burada yazılı. Onnar üüsek uurlu yaratmayı o kadar bence aşaa kolertsinnär. Ani, ama şükür Allaha, ani bän başladım annamaa, neredä kötülerlär beni, ani beni acıtmaa deyni, hem neredä beni savaşêrlar doorutmaa deyni. Te neredä doorutmaa deyni, bän seslenerim. Açan insanın annaması yok da çekeder bana annatmaa, ani bu öleymiş, bu böleymiş, bän annêêrım, o yapêr ölä, ani sade acıtmaa deyni beni. Siz istämeersiniz, sizi acılasınnar, o üzdän dä paylaşmêêrsınız yaratmalarınızlan, ölä mi? Ama büünkü gün, şindi efirimizdä taman iki yaratmanızı okudunuz. Bän beendim. Sesleyicilerimiz, siiredicilerimizin arasında da var öleleri, kim beendi. Nedän korkêrsınız kritikadan, Vladimir Mihayloviç? Bana sorêrlar büün dä büün, ne zaman bän çıkaracam kiyat, deerim, durun, taa erken. Te bän dä sorêrım, bütün efir sorêrım. Taa erken. Erken mi taa? Taa erken. Taa vakıdı gelmedi. Etişecez bugünä dä. Allahtan izin yok. Etişecez o zaman bugünä dä o zaman. Prezentaţiyaya teklif edin. Durun. Saalık olsun. Sabırlan bekleeriz. Saalık olsun. Teatroyu lafettik, universiteti lafettik, ama genä dä umudu kaybetmeersiniz. Ani bölä bir kafedra açılacek universitettä. O açılacek. Açılacek, ölä mi? Mutlaka açılacek. Bän koydum niyetimi, bän literatura yolundan sapmayacam başka bir tarafa. Gagauz dilimizin yarınkı gününü nasıl görersiniz? Nicä görersiniz onu? Bu noktadan ötää. Nicä şindi varız. Söleyecäm bir iş. Te şindi o bitki peeti bän, ani okudum, orada genä bir fikir var, ani Bän açan geldim, bän sizä verecäm cuvap, ama şindi burası bir tarafta. Var taa biraz vakıdımız, ama diil pek çok. Ölä mi? Nasıl bän görerim? Bän görerim ölä, ani lääzım hergün naşey yapmaa. Diil sade lafetmää, ama yapmaa. Açan yapılacek, ozaman o belli olacek, ani o yapıldı. Ani o iş. Laflan biz, это, göktän dä, это, göktän yıldızlar kayıl, это, indirelim. Ama açan sıra geler yapmaa, ya o, neçin bän deerim, bän çoyuna az inanêrım. Laflan hepsi, это, patriot. Ama açan sıra geler yapmaa, da açan bän görerim, ani orada, onda var kendi, nasıl deyim, interesi. Ona oradan bişey düşmäzsä, o parmaa, это, urmayacek. Bän başlêêrım annamaa, ani bän lääzım gideyim kendim. Kimseyä umutlanmayım. Kimi Allah yollayacek bana, это, bana yardımcı, o da olacek bana yardımcı. Allahın sade yardımınnan bu iş olacek. Bän bilerim, ani hepsi olacek. Peetiniz mi geldi aklınıza, yaprakları karıştırêrsınız? Da, da, da. Bän şindi isteerim okumaa bir peet, bir peet, angısını bän okudum onu 18-inci yılda. Kär bu, это, soruşa benim cuvabım da vardı. Bän ozaman taa, Ana dilimiz için mi soruşa, Vladimir Mihayloviç? Tak, diil, diil ana dilim için, ama benim, laflardan işä mi artık geçmää? Benim yolum için, benim yolum için, ama bän şindi, это, bulamêêrım o peeti, ne dä beni o, это, laflar ölä çekeder. Ani tabu, ani Allah verdi bana bir kruça. Bir kruça, angısını bän lääzım götüreyim, taşıyım. Da diil çekedeyim gücendirmää Allahı, ama şükür edeyim, ani o kruça bana verildi. İnanêrım, ani bän onu enseyecäm, ilerledecäm, hem ne var niyetimä çıkaracam bän onu. Gagauz, aararkana peetinizi, taa bir soruş sizä, Vladimir Mihayloviç, gagauz literaturasında kim sizin için en büük örnek, en büük usta sizin bakışınıza görä? Karaçobandan kaarä, bunu annadık artık, şiir ona adamışsınız, baaşlamışsınız. Başka kim? Bän okudum, bän okudum Tanasoglunun peetlerini, Baboglunun Nikolay yaratmalarını. Okudum Kuroglan, okudum Gaydarcı Gavrilin. Canınıza geldi mi, beendiniz? Bän açan okudum Gavrilin Gaydarcı yaratmalarını, o sansın açıldı benim halkın, это, canı. O kadar o derin bu işi götürdü. Ama bän şükür ederim Allaha, ani o kiyat düştü benim elimä. Baboglunun bän, это, yaratmalarını beendim. Onun annatmaları, вот, onun prozası, nu, var onda poeziya da, ama Zanetin okudum. Pek beendim. Literaturamız üüsek uurda, üüsek not alêrsınız, ölä mi? Pek beendim bän onun da bu annatmasını. Köpek için, nu, aklıma getirdim. Ama, nu, becerä yazmaa, büük talant. Hasta hem ihtär köpek için mi? Diil, nu, nosi bir, это, nosi o köpek, onda bir ovçarka vardı, o götürmüş onu orayı. Buldunuz peetinizi, dooru mu annadım? Ayırdınız bir tarafa yapraa, okuyunuz. Diil, bän o peeti, это, bulamadınız, ölä mi? Bulamadım, ama. Vakıdımız taa az kaldı. Vladimir Mihayloviç, var bir adetimiz, efirin sonunda musaafirlerimiz ne soysa laflarlan, candan gelän laflarlan danışêrlar siiredicilerimizä hem sesleyicilerimizä. Siz büün, kullanarak bu kolaylıı, ne sölemää isteersiniz? İsteerim sölemää bir iş. Ani kim bizdä kurdu Beşalmada muzeyi? Etnograf, ölä mi? Kim kurdu этот Düzavı? Muzıkant. Kim kurdu araştırma merkezini? Merkezi? Araştırmacı. Araştırmacı, filolog. Ne için bän kaçınêrım, ani lääzım bizä kafedra literaturı? Ne için bän kaçınêrım, literatura derneklär. Neçin bän kaçınêrım, ani lääzım literatura sayfalar? Zerä bän çekettim bu yolu hem aşaadan. Bän kendi fikirimnän etişärdim, naşı lääzım, ani olmaa yazıcı, profesional, üüsek uurlu. Te o şindi bän genä sayêrım, ani hepsi yaparsa kendi zanaatına görä, ne soysa işlär, angısı fayda getirecek büünkü hem gelecek vakıda. Bilin, laf başka hiçbir kerä sorulmayacek. Naşı olacek gagauzlarlan, naşı olacek gagauz dilinnän. Taa az lääzım lafetmää, taa çok yapmaa. Saa olunuz, Vladimir Mihayloviç. Bu 50 minutun içindä bän birkaç sıra tekrarladım hep bir soruşu: nedän yok kiyadınız? Nedän o taa tiparlanmadı? Türlü cuvapları işittim, ama bitki-bitkiyä sölediniz, ani taa vakıdı gelmedi. Bununnan da verdiniz bir umut, ani günün biri peydalanacek bir kiyat, angısının kabında yazılı olacek Vladimir Karadinar. Bunu sizä dileerim. Çıksın başa bu kiyat, hem okuyucuların olsun kolaylıı tanışmaa sizin yaratmalarınızlan. Siz bana taa dileyin, ani çıksın başa bu literatura derneklär. A kiyat, Vısotskinin kiyadı nezaman çıktı? Açan o geçindi? O zaman vakıtlar başkaydı, Vladimir Mihayloviç. Şindi keri olsun, Tütçev çıkardı sän bir kiyat yaşamasında. Şindiki vakıtta bän isteerim yapmaa naşeysa, ani bän saalıkta varım, yapayım. Sora açan bän olmayacek ki, insan sayar, ani benim kiyadım lääzım çıksın, çıkarsınnar da okusunnar. Şindiki bän isteerim buluşmaa, yapmaa iş. Bän bunun için yanêrım. O zaman en ilkin literatura derneklerindä sizinnän buluşayım Çadırda, bir başka kasabada, küüdä mi, sora da kiyadınızın prezentaţiyasında buluşalım. Ne Allahta var, o da olacek. Saalık hem başarılar herkezinizä, sizä dä, Vladimir Mihayloviç, dileerim. Kalınız saalıcaklan, saygılı sesleyicilerimiz hem siiredicilerimiz. Büün studiyamızda bulundu yazıcı Vladimir Karadinar.